Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi kiramil Fatihah. Bima ila hadrati masyayikhina wa mu'allimina wa murabbiyatina khususan dari jazulna nilai jazuli Izinatin jazuli tahan jazuli kekuatan Kena muslim masyayikhina wa mu'allimina wa murabbiyatina bima dirbanati Masyayikhina wa mu'allimina wa murabbiyatina bima ta'amutina Masyayikhina wa mu'allimina wa murabbiyatina bima ta'amutina Wala jami' man allanani wa rahmatan syawila lahumul Fatihah. Wa baina wa umayyina jami' man tasir bainana khususan rahmatan maghfirna lana. Syawila lahumul Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'adda alaina bi barakatihi bi amin ya rabbal alamin wa ya mujibas sa'ilin. Wassalatu ala rasulihi asyrafil khalqi wal bariyah. Hadihi munabbihatun ala istidadi li yaumil ma'ad. Wassalatu wassalatu utawi tambahi rahmat ta'zim ail atufu tegesi tambahi kawelasan minallahi ta'ala saking Gusti Allah ta'ala wa min ghairihi lan saking liyane Allah iku ala rasulihi ing atase utusane Allah ila kafatil khalqi maring sekabehane makhluk asyrafil khalqi nyatane luwih bagus-baguse makhluk luwih mulya-mulyane makhluk wa huwa utawi al-khalqu iku kullu ma saben perkara aujadahu kang mujudake ing sapa Allah
takdirin ing atase kepastian aujabatu kang tekaaken ing takdir apa al-hikmatu faidah wal bariyati lan luwe bagus-bagusi biro-biro makhluk ayu makhlukati tegese biro-biro makhluk mutlakon hal mutlak awillati utawa makhluk bil ardi kang ing dalem bumi kaya mungkau utawi al-bariyah ibu min abdil murad iki setengah saking atau akan lafaz kang munggali makna au min abdil khos utawa saking atau akan lafaz kang khusus alal ami ing atase lafaz kang umum Sayyiduna mongko utawi Gusti kita Muhammad nyatane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku afdhalul khalqillahi wa utamane makhluk Gusti Allah kullihim ya sekabehane khalqi. Setelah pembukaan yang ditulis oleh mu'allif Bismillah Hamdalah, baru kemudian mu'allif melanjutkan dengan sholawat. Mu'allif menyatakan muga-muga sholawat itu tetap dipun tujuaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad, di mana Rasulullah itu adalah diutus untuk seluruh makhluk. Nabi, Rasul itu rata-rata hanya satu kelompok tertentu. Nabi Musa hanya untuk Bani Israel. Nabi Isa juga hanya untuk Bani Israel. Dados para nabi sebelum Rasulullah niku diutus hanya untuk komunitas tertentu atau kabilah atau suku tertentu, tidak menyeluruh. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diutus untuk seluruh makhluk sealam dunia. Lahir ke Mekah, agama sing dibeto nyampe teng kita. Padahal Mekah mriki jauh. Ini adalah risalah yang dibawa oleh Rasulullah dan berlaku untuk seluruh makhluk, bukan kelompok tertentu, bukan hanya suku bangsa Arab, tapi risalah ini berlaku disebarkan kepada seluruh makhluk di muka bumi. Kanjeng Nabi kajuluk asyraful khalqi. Kanjeng Nabi itu dijuluki wong sing makhluk sing paling mulya. Sampai enten satu nagoman Muhammadun basyarun la kal basyari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Saking mulyane Kanjeng Nabi niku, Kanjeng Nabi diserupakno kaya watu permata yakut. Kanjeng Nabi niku menungso, tapi boten kaya menungso biasa. Napa kok iso beda setunggal? Kanjeng Nabi boten nate amot.
Kula kali panjenengan kait ngaji anu boten nyindir. Kanjeng Nabi niku boten nenten ayang-ayangi. Dimanapun tempat Kanjeng Nabi niku boten nenten ayang-ayangi. Alasannya adalah kenapa Kanjeng Nabi boten nenten ayang-ayangi? Karena Kanjeng Nabi niku ayang-ayangi tok aja sampai dicai wong. Sehingga yang sampai ayang-ayangi Kanjeng Nabi dicak itu sama dengan menghina Rasulullah, tidak memuliakan Rasulullah. Makanya ayang-ayangi baru itu. Ini Kanjeng Nabi. Banyak sekali Kanjeng Nabi itu yang membedakan dengan yang lain. Kanjeng Nabi itu lewat satu tempat, turun teko aromanya sudah datang, bau harumnya sudah datang. Mungkin harus lewat, niku bau harumnya tetap minyak. Mesti tiang Kanjeng Nabi nopo menjadi saking tinggi, dia ambini sekali. Niku Kanjeng Nabi. Makanya disebut asyraful khalqi, makhluk sing paling mulya, karena memang tidak ada satupun yang menyamai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya untuk bilang bisa menyek Kanjeng Nabi, bahkan jangan pernah menyamakan apa yang dilakukan Rasulullah itu kode kalau kita. Contoh lahir Kanjeng Nabi. Lahir Kanjeng Nabi niku aja dipadano kaya awak dhewe lahir niku lewat dalane ngonoan. Kiai, Gus, tukang beca, sapa ae lahir ya teko dalan konoan. Nggih ta? Nabi. Tapi Kanjeng Nabi boten. Kanjeng Nabi niku posisi beliau terlahir niku beliau tidak melalui jalan yang biasa manusia lahir, tapi berada di sebelah kiri, di atas sejajar dengan tali pusat, dan infataha bi'aunillah wal ta'ana bi'aunillah. Ketika Nabi itu kan akhirnya Nyai Aminah niku buka, kemudian Nabi lahir, kemudian tertutup semuanya bi'aunillah. Boten operasi sesar boten. Dan Kanjeng Nabi lahir tidak nangis tapi sujud. Kanjeng Nabi lahir tidak posisi aurat terbuka tapi tertutup dengan serbannya Sayyidina Ibrahim. Makanya Kanjeng Nabi itu beda karo awake dhewe. Macane membar-membar. Makanya disebut asyraful khalqi. Sekarang makhluk niku napa definisi niki? Kullu ma aujadahu Allah Ta'ala ala takdirin aujabatul hikmah. Segala sesuatu yang dijadikan oleh Allah atas ketentuan dari Allah, dan pasti ada hikmah. Apa sing didadana Gusti Allah mesti ada hikmah. Itu makhluk. Segala sesuatu yang diciptakan oleh Allah dengan ketentuan yang sudah ditentukan oleh Allah, dan juga akan ada hikmah. Gusti Allah boten izin dan lamun ayat Inna Allah la yastahi yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Anggite masih lamu hikmah yono dadeno tumo enten hikmahe enten. Dadeno makhluk apa wae sing didadeno karo Gusti Allah nang bumi ini semuanya mesti wonten hikmah. Raja Namrud niku mati ini kalau lamuk. Ada lamuk sing
lare sebelah sisi bawah niku tugel sehingga mimpi boten saged kenceng niku kok mawon lah pas niku mlebu irungi Raja Namrud wakil Raja Namrud niku terus bentuk nondasi karena merasa pusing kemasukan lamun niku sampai pada akhirnya gak terasa dasi pecah karena begitu. Jadi Allah menjadikan makhluk di muka bumi mesti akan khidmat. Makanya bahasa Mbah Nawawi, Syekh Nawawi Al-Bantani, kullu ma aujadallahu ta'ala ala takdirin aujadul hikmah. Itu definisinya makhluk begitu. Kemudian hadhihi utawi ikilah al-hadir fid dini ayil mustahdirati tegesi perkara kang den ayil mustahdaratu tegesi perkara kang den hadiraken fil dini ing dalem ati. Kalau kalian hari utawi ikilah al-hadir fid dini ayil mustahdaratu tegesi perkara kang den hadiraken fil dini ing dalem ati iku munabbihatun pira-pira perkara kang ngelingaken alal isti'dadi ing atase kawis-kawis apa siap-siap liyaumil ma'adi maring nggon bali tegese kiamat ai alat ta'ahudi tegese ing atase kawis-kawis ing atase siap-siap li ajli waqti rujuki krono arahe waktune bali ilallah ta'ala maring Allah ta'ala. Kitab Irsyaduna Nasaihul Ibad ini adalah kitab sing isine mengingatkan kepada kita untuk siap-siap mati. Kalau kalian ini, di kitab Nasaihul Ibad ini adalah kitab yang isinya mengingatkan kepada kita supaya kita ini selalu siap menghadapi kematian. Kula kali panjenengan mesti mati. Hingga sekarang awake dhewe iki siap mati napa mboten? Siap gak siap? Kita semua pasti siap. Jadi siap gak siap kita butuh siap. Gak siap mati ya tetap mati, siap mati ya tetap mati. Makanya di kapan-kapan kapan naik kudu siap mati. Makanya di kitab ini nanti akan memberikan beberapa peringatan, beberapa pelajaran apa sing misalkan kalau Sayyidina Ali laula khamsul khisalin rasalan nasu kulluhum sholihin. 5 perkara elek iki sing dadekno wong gak iso dadi saleh. Niku akan diingatkan nanti dari Sayyidina Ali, dari Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, dawuh-dawuh para ulama, hadis Kanjeng Nabi. Ini semuanya di kitab niki isine ngelingno kita. Terus fa inna minha mongko sak temeni iku setengah saking al-munabbihat. Ail munabbihat tegese pira-pira perkara kang ngelingaken ma utawi perkara ya kunu kang ana apa mak iku makna loro-loro. Ai zaujaini tegese sak judu zaujaini sak judu. Wa min halam iku setengah saking al-munabbihat ma utawi perkara yakunu kang ana apa ma iku sulasiyan telu bangsa telu
ila tamamil asyraf itu maka maring sampurnane 10. Syekh Nawawi mengelompokkan kitab ini pertama sunai pailing sing isine loro-loro, pengingat sing isine loro-loro dengan kalimat bagus sunai, bab sing isine dua-dua, babul sulasi, babul ruba'i, babul khumasi sampai 10. Niki apa istilahnya kitab niki susunane ngoten. Loro-loro, telu-telu, papat-papat sampai 10. Jumlahe pira? Wa jumlatul maqalati utawi jumlahe pira-pira dawuh iku mi'atani 200 wa arba'ata asyara lan 14. Seluruh maqalah, seluruh dawuh yang ada di kitab ini jumlahnya 214. Dari 214 isine kitab niki al-akhbaru utawi pira-pira hadis iku khamsatun wa arba'una 45. Wal bawaqi utawi pira-pira sisane iku atharun dawuhe para sahabat. Wa analan utawi sunal anaing dalam iki dina iku uri dungarepaken sapa ingsun at-tabarruka ing ngalap kebagusan ing ngalap barokah bidiyani hadita ini kelawan nekanaken hadis loro syarifah ini kang mulya karuni jadilah itu kang agung karuni. Kami eling-eling babe niku kitab ini isine makolahe 214 yang berbentuk hadis Kanjeng Nabi. Di situ ada 45 hadis. Sisanya adalah athar atau dawuh sahabat. Kita harus tahu perbedaannya ono hadis, ono athar. Hadis itu adalah ucapan, perbuatan, dan ketetapan Rasulullah. Saya ulangi, hadis itu adalah ucapan, perbuatan, atau ketetapan yang dilakukan oleh Rasulullah. Itu hadis. Satu contoh, Nabi dawuh asallu kama ra'aitumuni usolli. Sembahyang mah ya awakmu kaya awakmu delok aku salat. Nah, para sahabat memperhatikan Rasulullah sholat itu berbagai macam sujud, berbagai macam cara delok. Makanya sahabat satu dan sahabat yang lain itu kadang orang sing gak padha karena sing didelok wonge padha tapi beda. Contoh nih urusan sedekah. Nah, sembahyang takbiratul ihram Allahu Akbar. Caranya sedekah. Ada yang tidak bersedekah, orang sih nggak sedekah, enteng. Dan mereka punya dasar, ada. Dan tidak harus syiar ini. Karena ada yang tidak pakai sedekah, tapi bukan syiar. Seperti di arah Sudan itu banyak sembahyang model sedekah ini. Bagi mereka berkali ihram itu tangannya lurus, tidak pakai sedekah. Di sisi lain banyak sekali bahwa Kanjeng Nabi memberikan tuntunan. Itu sahabat dilakukan iringan kini ini. Sisi lain harus dilakukan iringan kini ini. Makanya kadang-kadang kemudian yang dicontoh oleh para sahabat dari Rasulullah karena beda memandangnya itu bisa beda Bapak Coba. Dan itu semua benar.
Itulah yang disebut dengan sunnah Rasul, di mana apa yang diucapkan kanjeng Nabi, apa yang dilakukan kanjeng Nabi, dan apa yang menjadi ketetapan kanjeng Nabi, itu semuanya dikategorikan hadis. Terus jangan beranggapan bahwa nek ngomong hadis sahih, hadis dhaif, hadis hasan, hadis marfu, atau hadis maudhu. Nek maudhu bukan hadis ini, hadis dhaif. Perlu diketahui semua isinya ada tetap hadis. Hadis sahih, mutawatir, hasan, marfu, dhaif, atau yang lain selanjutnya. Itu semuanya tetap hadis. Yang membedakan opo hadis ini dhaif, opo hadis ini sahih, itu dari sisi rawi, orang yang meriwayatkan. Para ulama sepakat memang nek sing digawe dasar hukum harus sahih. Kalau dhaif boleh dijadikan dasar, tapi untuk afdholiyah, hanya untuk keutamaan. Nek hadis dhaif digawe dasar hukum, itu banyak yang menolak, tapi untuk keutamaan boleh. Maka dalam hal ini jangan pernah menganggap bahwa hadis dhaif bukan hadis. Hadis dhaif ini bukan hadis, yang lemah itu rawinya. Jadi yang lemah itu rawinya, bukan matan hadisnya. Dan pengkategorian pengklasifikasian hadis itu pun juga berdasarkan ijtihad daripada muhaddisin. Oh ini rawi ini lemah, maka kategorinya dhaif. Ini yang harus tahu. Makanya ini ada ngomong hadis dhaif, hadis hasan, itu bid'ah itu. Yang ada hadis sahih ini, kita harus tahu juga istilah hadis sahih, istilah hadis hasan, istilah hadis dhaif itu bukan dari Rasulullah. Itu kategori ulama yang mendefinisikan hadis itu sahih, hadis itu hasan, hadis itu dhaif, dan yang lain. Siapa yang mendefinisikan? Ulama. Yang mengkelompokkan juga ulama. Kanjeng Nabi tidak. Makanya ana wong nolak bid'ah, mereka kadang-kadang membid'ahkan sesuatu, justru malah yang dia bid'ahkan dengan cara bid'ah. Lah bisa. Dan ketika dia menegakkan ini hadis sahih dan ini hadis dhaif, istilah sahih siapa yang mengeluarkan? Ulama muhaddis itu. Dan era itu muncul setelah Imam Bukhari. Karena pengumpulan hadis itu siapa pelapornya? Imam Bukhari. Ilmu mustalah hadis munculnya belakangan. Lah ini ada yang ngomong ini bukan sahih dan seterusnya. Apalagi kemudian mengkanter Imam Syafi'i dengan menggunakan hadis Imam Bukhari. Jauh Pak. Wong Imam Bukhari itu eranya setelah Imam Syafi'i. Jauh, dan Imam Bukhari sendiri penganut mazhab Syafi'i. Makanya ini jangan sampai mengganggu kita gara-gara kita punya amalan yang menurut mereka itu hadisnya entah itu lemah atau hadisnya itu tidak ditemukan karena tidak ada di dalam hadis. Di bid'ah-bid'ahno akhir awal dewi kan ngelakoni. Dilihat dulu lah. Macam gampang-gampang gara-gara di bid'ah sebelah akhir awal dewi takut. Jadinya nampak kosong kecil. Semua mengatakan semua hampir rata-rata yang di YouTube itu tidak ada dasar hadisnya. Tapi perlu diketahui dari apa yang kami lihat, sepengetahuan ulama madhahibil arba'ah, Hanafi, Maliki,
Syafi'i, Hanbali, semuanya mengkategorikan puasa Rejab sunnah. Nah, saya selalu mengatakan pinter di ulama mazhab kalau selesai jauh beramal-amal. Wong mereka senang YouTube, senang WA. Sementara ulama-ulama terdahulu belas. Maka sekali lagi kalau kalian panjenengan wis kalah, wah ngomong opo wae nang YouTube, wah ngomong opo wae nang WA, nang Facebook, membid'ah-bid'ahkan amalia kita. Wis aja direken. Lakonono sesuai tuntunan para guru, para kiai, para salafun salihun. Selamat dan gak salah. Nah ini yang kita harus paham. Makanya kalau kalian panjenengan pun gampang-gampang atukan. Megengan itu bid'ah. Ya kan dia kan nanti gak tahu apa megengan. Coba sih ngerti tahu lakukan megengan. Megengan itu orang yang Jawa. Tapi apa lu mau dengan dihapus? Ditelok isinya, nasihati, masuk bilang, wong itu isinya kirim tuh istilah kita megengan, istilah langgar, gak apa hadis, langgar itu adanya di kita, langgar surah dan sebagainya itu di Indonesia kok semua. Makanya menggampang-gampang awak dewi katuk gara-gara dibitah terus. Itu jadi itu sendiri ahli gak paham. Kata-kata belai kitab sisi, kan belai liyane. Itu yang harus dipaham. Kemudian dari akal, kalau akal itu adalah dahului para sahabat. Akal bukan hadis. Jadi tadi saya katakan hadis itu adalah ucapan, perbuatan dan ketetapan Rasulullah. Tapi kalau ngomong akal itu adalah dawuhnya para sahabat, ucapan dari para sahabat. Kemudian setelah melihat menguraikan isi kitab, Syekh Nawawi Banten, beliau ingin tabarruk, kepingin cukup barokah, beliau kemudian mengungkap dua hadis. Al haditsu mongko utawi hadis al awwalu kang awal iku ajazan ini jazai ing ingsun. Bi lawan al haditsul awal sapa al allamatu wong kang banget alimi asyaihu kang dadi guru Muhammad al Khatib Asy-Syami Muhammadun natani Syekh Muhammad al Khatib Asy-Syami kang basa Syam tumal madani milik bangsa madani al Hanbali kang bangsa Hambali madhabi wawa utawi Muhammad al-Khatib iku ibnu Utsman putra lanang Utsman ibnu ibni iku ibnu Utsman ibni Abbas ibni Utsman an-Nasyayyi dan riwayatkan sami pira-pira guru Syekh muktasilan hal ketemu bila Abi Dzar Muqamarin Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu radhiya muga-muga mridani sapa Allah Gusti Allah anhu saking Abu Dzar an Rasulullah saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima ing dalem barang yarwi kang riwayataken sapa Kanjeng Nabi iman an Rabbi saking pangerane Kanjeng Nabi azza wa jalla azza mahalu sapa kami sapa Allah wa jallalan maha agung sapa Allah qala ta'ala sapa Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala ya ibadi inni haramtu dzulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadzalamu. Niki hadis qudsi sing diungkap kali Syekh Nawawi. Hadis qudsi niku adalah hadis yang dari Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi lafadz Kanjeng Nabi. Nek Quran murni langsung teko Gusti Allah. Dari hadis qudsi kali Quran niku statusnya adalah kedua-duanya langsung dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma
nek Quran murni lafadz teko pangeran, nek hadis qudsi dari Allah lafadz saking kanjeng Nabi. Jadi tidak dari Allah, tapi lafadz kanjeng Nabi Muhammad SAW. Itu disebut hadis qudsi. Lah di sini hadis qudsi ini, ya ibadi, piro-piro kawula ingsun, ini sak temene ingsun, iku haram tu ngaromake sapa ingsun, al-zulma ing penggawe nganinoyo, ala nafsi ing atasi awak ingsun. Waja'altu lan dadiake sapa ingsun ing al-zulma bainakum ing dalem antaraning sira kabeh dadekno muharraman ing barang kang den haramake. Fala tawalamu mongko aja zalim sapa sira kabeh. Pertama, Gusti Allah dawuh, he kawulaku kabeh, kula jenengan, aku kabeh. Aku Allah, aku Gusti Allah mengharamkan perbuatan zalim. Maka perbuatan zalim nang Allah, aja sampai zalim nang pangeran, aja sampai zalim nang Gusti Allah. Dan aku menjadikan hukum zalim itu adalah haram. Maka janganlah berbuat zalim. Ya apa zalim nang Gusti Allah? Di antara perbuatan zalim nang Gusti Allah itu melanggar perintah Gusti Allah dan menerjang larangan-larangan Allah. Dosa niku kan ana dosa nang Gusti Allah, ana dosa nang sesama umat manusia. Dosa nang Gusti Allah niku gampang, bahasa gampang itu lebih mudah untuk dihilangkan dengan cara taubatan nasuha. Contohnya dosa nang Gusti Allah gak salat, mabuk, niku dosa nang Gusti Allah. Iku nek dosa dan kemudian ditobati, maka kalau taubat itu dilakukan dengan taubat yang ikhlas, taubatan nasuha, murni krono Allah dan berjanji tidak mengulang kembali, entek dosa itu langsung disepuro karo Gusti Allah. Tapi nek dosa nanggone makhluk padha menungsani, itu syarat pengampunannya atau syarat ampunannya Gusti Allah itu didono bila sing dizalimi, sing didosani niku gelem nyepuro. Contoh kamu nyolong pitike tangga. Hati-hati, nyolong pitike tangga. Kemudian kepingin tobat. Nyolong lah dosa nyolong. Apa maneh mangan barang colongan tambah dosa itu. Nyolong itu dosa. Nah kemudian kepingin tobat. Iki wae tangga hak orang lain. Kepingin tobat. Maka tobatnya itu pertama ya tobat temenan jaluk nyepuro nang Gusti Allah. Tapi Allah tidak akan menurunkan ampunannya sebelum jaluk ridho sing duwe pitik. Ya kudu ladani. Anu kan sepurane kan ya. Saulang ini ape dipenuh ilang. Iya, tak deleki lho kalau sepurane ya. Tak cukup. Tak beli. Kepingin pitik ya. Nah, kalau itu kemudian ya wis nek pernah sing cukup sekali dan maka taubatnya akan diterima oleh Allah, dosanya disepuro karena ridhone sing didolimi, ridhone sing dilarani niku mutu. Makanya rada soro nek akhir dosa nang padha makhluk karena ada syarat yang harus dipenuhi. Zalim, kalimat zalim. Zalim itu menempatkan sesuatu yang tidak pada tempatnya. Niku boleh.
Menungso didadekno Gusti Allah, wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan manusia dan jin kecuali untuk menyembah kepada diriku. Nah, nyembah ini aplikasi ini apa penerapan? Di antaranya sholat. Sholat itu hukumnya fardu ain. Andiyana wong gak sholat kembali. Dari Gusti Allah dalam lewat hadis qudsi, hei kon tak kandhani yo, aku mengharamkan zalim. Aku melarang zalim nang zatku dari Gusti Allah. Dan aku menghukumi haram kamu zalim kepada sesama manusia. Maka jangan sekali-kali awakmu berbuat zalim. Karena nek wis ngomong zalim, nek kepingin dosa di sepuro didelok zalim nang sapa dhisik nang Gusti Allah, apa pada makhluk. Nek nang Gusti Allah dengan taubat nasuha, dengan niat ikhlas, terus taubat diterima karo pangeran, entek bisa. Tapi nek dosa zalim nang gone padha-padha menungsani, maka syarat utamanya nek kepingin taubat diterima, minta ridho kepada orang yang didolim. Nah, dia sepele-sepele gak masalah. Nah, misalkan didolimi gondol bojone, nah, ayo masalah mana kan itu? Makanya sekali lagi jangan sekali-kali kula kali panjenengan berbuat zalim baik kepada sesama umat manusia ataupun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya ibadi, pira-pira kawula ingsun, kullukum utawi sira kabeh iku dhalun wong kang sasar. Illa man angin wong hadaituhu kang nuduhaken sapa ingsun iman fastaduni mongko amliya pituduh sapa sira kabeh ingsun ahdikum mongko bakal nuduhna sapa ingsun ing sira kabeh. Nomor 2, Gusti Allah dawuh, kawula kabeh kon kabeh kullukum dhalun, setiap dari kalian semuanya sesat. Dan jangan dinisbatkan kanjeng Nabi ini untuk kita, jangan dinisbatkan kepada Rasulullah, karena sejak awal Rasulullah tidak pernah sesat. Ini untuk kita semua, konsumsinya kita semua. Semua dari kalian, setiap dari kalian adalah tersesat kecuali orang yang aku beri hidayah, kecuali orang yang aku beri petunjuk. Maka tujuan perintah awakmu jaluk hidayah ning aku, karena sing iso ngekei hidayah hanyalah aku, Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya jenengan dakwah, ngejak wong rono, ngejak wong rono, itu melaksanakan kewajiban agama untuk mendakwahkan agama. Urusan oleh hidayah kalau tidak, itu urusan pengiran. Makanya dari Rasul, Rasulku aku ngomongin cangkemku sampai gopeng. Ustaz kandhani ini kok cek macet ae. Urusan hidayah gak melo-melo. Urusan hidayah itu Gusti Allah. Fir'aun sapa sing dakwahi? Wong hebat Nabiullah Musa alaihissalam. Sampai Nabi Musa itu sambat nang Gusti Allah. Gusti, kula pun kuwatah nandhani Fir'aun. Ngeten mboten enten sing dirungono blas. Pun Gusti kula pasrahno panjenengan. Karena memang urusan hidayah tidak ada satupun yang mampu kecuali hidayah itu hanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita hanya tahunya usaha. Jenengan ngomong sampai ngeten-ngeten itu usaha kita.
Anak sampean sampe tutur itu kewajiban kita. Bojone rada gablek dikandani itu kewajiban kita. Tapi sekali lagi urusan hidayah itu urusan pemerintah. Kita tidak punya hak dan kekuatan apapun. Makanya Bani Nabi dakwah apa yang berkata Abu Lahab urusan itu Allah. Abu Lahab tidak ikut Rasulullah padahal paman itu tadi. Ini yang harus kemudian paham bahwa nek ngomong hidayah itu haknya Allah dan kita tetap diperintah oleh Allah jalur hidayah dan nek aku. Makanya mari dakwah jalur merah. Ya Allah, kula sampun melaksanakan perintah. Kula berikhtiar. Urusan itu doa jenengan. Mari ngaji rono aku balik ngaji rono kok ya kok pancen. Sudahlah. Nek ngaji ini wajib. Disampaikan rono-rono wis. Cuma kemudian jangan lupa nek wis mari donga nang pangeran ya Allah sing saged balik itu donamu jenengan. Kula mboten gadah napa-napa, serahkan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kudu ngoten. Yang ketiga, ya ibadi, pira-pira kawula ingsun, kullukum utawi sekabehane sira kabeh. Kullukum utawi sekabehane sira kabeh iku jaikun wong kang luwih ilaman angin wong antuhu kang paring panganan sapa ingsun iman fastab amuni mongko amriyo panganan sapa sira kabeh ing ingsun. Dia mesin kurang. At-inkum kepada pas imuni mongko amriyo panganan sira kabeh ing ingsun. At-ankum mongko at-inkum mongko paring panganan sapa ingsun ing sira kabeh ya ibadi pira-pira kawula ingsun kullukum utawi sekabehane sira kabeh iku arum wong kang muda ilaman angin wong asal turu kang paring pakaian sapa ingsun iman pas tak suni mongko amriya pakaian sapa sira kabeh ingsun aksukum mongko bakal paring pakaian sapa ingsun ing sira kabeh ya ibadi titik niku nggih. Gusti Allah dawuhane, kawula kabeh kula jenengan. Kabeh awakmu iku kelaparan. Kula kali panjenengan luwih Pak kelaparan kabeh. Kecuali wong sing tak kei panganan. Berarti yang kita makan, yang kita minum semuanya atas takdir Gusti Allah, atas kehendak Allah. Dikai panganan uwake model apa wae, enak model apa wae, larang model apa wae, nek Gusti Allah gak kersa untuk panjenengan bisa makan, maka ndak akan bisa makan itu. Uwake dikai rombong stik lah, wis enak kan. Gusti Allah gak nakdir bisa makan haram. Lah kok iso wis ngarep sing jelas ana gule, ana sate kambing. Pas kuayai ngono darah tinggi yang naik di pangan ada wajah istimewa aku dari molong kata pangan itu berarti takdir pengeran pulau kali panjenengan pas wayai ngono iku gak ditakdir iso mangan. Lah nek wayai ditakdir mangan masih yo gak enak. Lah ya apa misalkan ana sego sambal iwak kerupuk tapi weteng luwe Gusti Allah ngedono takdire nek iku iso mangan entek.
Jadi masih gak enak nek takdir Gusti Allah itu ngekei panganan kepada orang tersebut, mesti dia bisa makan. Enak model apa wae nek Gusti Allah mboten takdir wong iku iso makan, maka pasti dia tidak akan bisa makan. Makanya dalam hal ini kula kali panjenengan kon ojo ucul-ucul, ojo leren-leren, selalu meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Jaluk panganan yo nang pangeran, jaluk pakaian yo nang pangeran. Ojo gampang-gampang dan jangan bergantung kepada makhluk, Pak. Dan makhluk niku mesti ana pamrih, tapi nek Gusti Allah boten. Dan itu dalam kitab Minhajul Abidin itu malah luas tentang rizki itu. Tentang rizki makmun, tentang rizki maksum, tentang rizki maut, dan seterusnya. Itu kuatan. Nah, sederhana ini, kula kali panjenengan iso mangan itu adalah karena kehendak dan takdir Gusti Allah. Kula kali panjenengan iso dari kelambi itu juga atas kehendak dan takdir Gusti Allah. Maka jangan pernah berhenti untuk selalu berdoa jaluk nanggone Gusti Allah. Saya tambah iki, ente bisa. Suwe ini gak baru hari lah. Ya ibadi tuh kawula ingsun. Innakum satemene sira kabeh iku tuhtiuna padha luput sapa sira kabeh billahi ing dalem wayah dalu wan nahar lan wayah awan. Wa ana halu utawi ingsun iku alfiru ngapura sapa ingsun alfiru dalem pira-pira dosa jami'an hali sekabehane fastaghfiruni mongko dalu sepura sira kabeh ingsun alfir mongko bakal ngapura sapa ingsun lakum mari sira kabeh. Sadar ya kabeh termasuk kula bareng ngeten iki sadar niki niku pasti nglakoni dosa. Melek sampai meremane niku gak luput teko dosa. Kullukum al-insanu mahallul khata' wan nisyan. Manusa niku panggonane salah, panggonane lali. Hampir tiap jam. Jadi namanya hampir tiap menit atau hampir bisa jadi tiap detik. Kula kali panjenengan gelem nglakoni dosa. Hampir metu omah jret nyetakar sepeda motor kait metu gang ketok arep sepeda motor wer delok ta minum. Ayo takon delok apa berpaling berpaling preketek ah ketok wer langsung delok lekak sengaja meniku wis anjen yo makane rada mata dilarang kan ana yo tentu wis gak kerasa wis ngakoni dosa meripat. Kemudian ana momane liwat sawet kulite ompil delok ngantek atine cik ireng sepuluh koyo silite dadak lumun wis maksiate ati. Kadang tangan, kadang sikil, kadang kuping, apa maneh kuping. Bandino ngurung dangdut. Apa gak mari ngono padha karo alam dhewe kufur mak wong kuping kudu digawe ngrungono ngaji, kuping kudu digawe ngrungono pitutur, kuping kudu digawe ngrungono sing manfaat, malah digawe ngrungono dangdutan. Apa gak termasuk kufur mak? Dosa. Maka dalam hal ini karena kita hampir tiap jam, hampir tiap menit, hampir tiap detik yang selalu melakukan dosa dari Gusti Allah, aku iki zat sing maha ngapura, njaluk sepuro kananku, makane aja pok-pok leren-leren untuk selalu istighfar dalam sepuro nang Gusti Allah. Apa kula selalu mengatakan itu bentuk lakukan ini termasuk kula. Apa kula apabila lebut betul siap but awakmu nek mari sembahyang yo siji aja lali maca astagfirullahaladzim 100 benar iki nomor loro aja lali maca sallallahu ala Muhammad 100 sing nomor 3
ojo lali nek ben mari salat ojo la ilaha illallah 100. Dadi istighfar 100, sholawat 100, zikir tahlil 100. Lho nek gak ngono, kapan maneh kene tobat? Iku wae sakjane kurang. Lah nek ben mari salat kan mek ngene. Dhuwur asar maghrib subuh. Lah sela-selane dhuwur asar apa gak dosa? Sela-selane asar maghrib apa gak dosa? Lho apa manene wis ate men suruh. Dengar lektor liwat bal-bal. Campur kadang-kadang ketok yo misu yo kadang ngono banget. Lah karena dosa yang hampir tiap jam, tiap menit yang kita lakukan seperti itu, dianjurkan tetap diperintahkan ojo atik leren-leren, selalu meminta ampunan dan istighfar nang Gusti Allah. Allah ojo liyane. Nah, niki ya ibadi antum ya ibadi innakum tukhti'una bil laili wan nahar. Malam siang rata-rata manusia melakukan dosa. Wa ana aghfiru ad-dunuba jami'an. Lah aku iki sing bagiane nyepuro semua dosa. Gak ono liyane. Aku tok sing iso nyepuro dosa. Maka karo Gusti Allah kon njaluk sepuro nang aku bakal tak sepuro nang. Nek njaluk ya bisa sepuro, Pak. Nek meneng ae kamu bisa sepuro. Maka sekali lagi, ayolah uripe awake dhewe iki diyu hasuwe masih umur 30 tahun sekali itu Pak gak suwe. Maka monggo mumpung sing ana kesempatan awake dhewe iki sing akeh maca istighfar njaluk sepuro nang Gusti Allah. Lan muga-muga dosa kita kabeh dinampun karo Gusti Allah. Amin. Amin. Ya ibadi Allahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubin ya Mu'id ya Rahim ya Wadud. Awnina bi halalika an haram wa bi ta'atika wa masyiatika wa bi fadlika an su'al. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa Zulhijjah wa Ramadan kama ballaghna Rajab. Rabbana atina min ladunka istiqamah warzuqna rizqan halalan. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Mawlaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haqqin minal ahwali muqtahimi ya rabbi bil mustafa maqasidana wa firlana maqadaya ya wasi'ata al-Fatihah. Assalamualaikum